Tutto a posto, tutto a posto, c'era lo stesso di te E ti va, voglio rassare buono A chi ha di? O è la? Eschi, mi temo lì di cuore Ma no, ma che cosa? E ti va colì, lui è un guru Ah chi bello No, nel senso Che lei è il gota della poesia Lui mi ha insegnato a fare le lampade Ehi, chiaramente dì Non ho capito, ma perché tu sei nero negli occhi? Perché noi siamo complementari Siamo speculari Si, si sa bronzare, che si? Speculari Non ne dicerei male parole Se lui si ha bronzato la faccia, io mi ha bronzo l'occhio Ah Se io mi ha bronzo avanti Lui sa bronzare adesso Si mi ha bronzato l'occhio a sinistra Si mi ha bronzato adesso Si mi ha bronzato un'as Avoc Non siamo guaiati perché è uno, ragazzi Ah, hai capito Uno è una serchia e uno è un'altra Oggi a casa è buono La la serchia sarebbe la narice Che poesia, che poesia Vi vorrei denunciare una poesia che ho Denunciala Denunciare Che ho scritto proprio Protio Eh, propriamente Proprio da me, proprio Ma parata tutte cose Si Si vede, si vede E mi ho levo Vale, maestro Allora, non so, ti ho detto musicale Che la poesia ha sentito l'avvertito Si chiama il sottofondo Allora, vai a prendere un caffè Dai, vai Sei un buono, eh Quando la sei buono Acchiati È troppo bello Che emozione Allora, questa poesia Ha un titolo? Ehi, sto dicendo Come titolo si intitola Come titolo si intitola Come titolo Come titolo Come si intitola Ma se non sai su Ah, questo è il titolo Quando una piglia e si sposa È dedicata a mia sorella Ah, a tua sorella? A sorda Eh, pur a sorda Se vuoi, sì A tutte le sorelle che si sposano Allora Hai fatto un matrimonio Con troppa sobrietà Senza tenere conto Che l'invitata Sa da buffare Certo Bene Al buffet Ho capito subito Che avevi risparmiato Perché per una bruschetta Ce l'ha manata tutta mazzata Bene Oh, nonna Stava imbazzendo Viste che il pane Era pure duro E preso dalla fame Se mangiate ricchi E non creatura È il più grande al mondo Grazie Grazie I piedi per il me I piedi Ci demolite il tuo Ve la regalo Grazie mille Perché quando uno cassa Ma per Va tutto a posto Tutto a posto Tutto a posto Tutto a posto Et non c'est son dei E non c'est son dei E non c'est sincrono E non c'est sincrono E non c'est sincrono Mi chiama Grazie mille Aime E non c'est sincrono